en Say inglés. Harry Potter. Harry Potter. ¡Ah, increíble! ¿Ves? Harry Potter. De agua en inglés. Water. Increíble. Uy, Es que su acento es british de esa. increíble, increíble. Esto es una locura, ¿eh? Esto es como el acento de Medellín, pero del inglés. No hay tiempo, lo haré con esto. Sigue hablando. No hay tiempo, empieza el juego. No hay tiempo, lo haré con esto. Bueno.